Kinda joi twijak nukna Valentine Day hwnkhe gift advance no manpai kha iko. Tabuk kusu trending choli tongo do. Hello guys, jotono no sari kaham, haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog go. So tabuk hwnkhe sarikni koponi 5ta tamwi tongkha, 5ta tamna nai tongo. Hwnkhe ang duty ni hai nai tukui musui paikha. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe kisa tamsanai. Onek din wngkha ang o duty tongmani bagwi, tamsanai yang dugan ni mane tamsanai blouse rok sumui maya, norokno bo phunugwi maya, share khlai maya wngwi tongkha, vlog rwjak ya wngwi tongkha. Hwnkhe tini hwnkhe ang uansuk phikha teisa o miya bo duty ni hai nai lengwi nai subui manliya hwnkhe. Tabuk blouse supinai teisa hwnkhe norokno ang tini tam tam khlai amo phunuknai. Tei khe norokno belai ni hambai ma rwo tamni hwnkhe ani thangnai vlog, blouse collection rok tei khe je rignai rokno twi ni ang video khaima jago norokni hamjakmung rwma bagwi norok naima bagwi norok comment rok khaima bagwi norokno belai kheno hambai. Amtwi kheno ani vlog no joto vlog no no nai tongmani ani subscriber rok hwnkhe ani vlog no paisa jora nai tongdi haino hai norokno teisa hambai ma rwphio. Omo supjaknai tongmani, omo hwnkha hwnkhe ang Saraswati phuru ani rignai bai matching hai blouse kanani hinwi supnani hinwi ri paijak. Hwnkhe norokno phunukgana ang Saraswati phuru twma kan. Tabuk advance phunukkhai chaglak he da, hwnkhe aphuru phunuk sini ta. But haiphano norok a rignai nukjak si. Ang hwnkhe amo bai mo matching hai kana hinwi. Omo supna hinwi tongo. Mane guruk khai batta. Hwnkhe yango hwnkhe uskango norokno phunukmani abono omo rijak ya kho. Order manjakno. Hwnkhe obo hwnkhe lailin rok, hwnkhe eko yango bo supjaknai kwbangma no tongkho. Hwnkhe aro megla rok tongo. Megla rok supnani bagwi supjak, amo rok bo supjak ya kho, yango bo tongkho. Hwnkhe eko tabuk tini hwnkhe ang omo supnai, obo hwnkha hwnkhe sky blue colour, sky blue colour mo bo rajak, mo supjaknai tongkho, supjak ya kho. Kenchi kwlai thangkha. Amtwi rok koita paima tonmai machine kam khainai rok ba. Hwnkhe yang black colour rok kwbangma rajak tongkho amo supnai. Hwnkhe first omo supnai tini. Kam khaya swkang mai chai nagra nai ang. Tamni hwnkhe phungo duty o thangphuru mamui to tongo, but ang phungo mai chaui loi kwrwi phungo se. Agi college o tongphuru simi ta ang phungo mai cha se chajak ya, mane 9ta rokni swkang khe mai se chai maya, hwnkhe ang to duty o 9:30 rogo hwnkhe no 9ta rogo no ma pai hwnkhe ba. Hwnkhe amni bagwi mai chaya mang thangjago ang, aro tiffin khaijago ta. Hwnkhe amni bagwi tabuk mai chaui nagra nai, mai chaui nai kam khainai. Phungni mai chana nai tongo iko naidi. Pork botta, wak bahan mosdeng, akran sokjak, yango phantok bwtwi. Amtwi rok bai chana muchungo ang, thokni muyok chai manliya. Hwnkhe tabuk chai sikna na, tini sapungni mai tak se chanai ang. Sabo ang haikhe mai chaphuru amtwi cartoon rok nai chakho, ani kisa comment khai sabai di, ang kha omo naiya kha mai se chai manya. Hwnkhe norok ani yago eko Kinder Joy twijak nukna, Valentine Day hwnkhe gift advance no manpai kha eko. Tabuk kusu trending choli tongo do, Insta reels rogo nukgana norok. Tamsanai Kinder Joy bisingo o tamsanai necklace rok rwui nai gift rwmani hwnkhe ang kha advance no eko manwi paikha Valentine Day gift. Hwnkhe abono unboxing khlai laigana. Tabuk norok nai tongdi. Tabuk hwnkhe eko Kinder Joy chanani hinwi nai open khlai tongo, naidi o bisingo ni tamo kok norokno phunukgana do. Paisok jora nai tongdi. Eko hwnkhe tabuk khe open khaikha, open khai nailaigana gift bo tamo man. Norok bo nai tongdi. Kinder Joy rok bwswk cha agi cherai phuru khe chalaibai. Ang le cherai phuru phano chajakya Kinder Joy rok bisi. Hostel o tornai rok bwla chwng le. Hwnkhe eko khulukha, khulukma se tam kok hwnma le thwngjaknai manwi se kogwi rwo. Amo bo amtwi rok se kogo. O wngko reels rogo nukya da, o tabuk bisi trending choli tongo abo. Wngko rok tam sanai bisingo phone charger rogo tonjaknai rok naithok naithok toy rok maya de bangkha mo hai rok da mano hinwi kisa nai nai tima ta. Amo se twse manya. Amtwi rok se mano naisila. Wngko tei kaisa khulugwi naiphiyokha do duita tongmani. O jaga bo same mo haino gari se manwi rwo. Hwnkhe amo rok mwnwi na muchungya tongsa. Wngko. Hwnkhe amono thepanai ta tabuk. Amtwi rok se manwi ri rwo. Just kidding se khaio do. Chana hin paima se. Not gift. Colour sumna nai tongo. Mo colour swkang supsigna o sky blue colour sumna hin tongma se. Mo hai khwtwng kwskwrwi kha khwtwng paijak. Dogan se mana se nai khwtwng hwnkhe omo swkang subui signa mo khai eko khwtwng tong khe ba. Mo first supsigna. Eko subui paikha bwskangni. Omo subui paikha yang ukulukni tak supna nai tongo. Hwnkhe norok bo bini tike sup rok swrwngna muchung kha vlog no naidi nog nang phunukgani supmani rok bahai khe sup. Hwnkhe tini vlog logwi thangnai bwla vlog bo dajiya balokha hinwi. Amo tabuk vlog ri painai hwnkhe complete wngkha hwnkhe next vlog o haino haino nokno phunuk phiyano.